je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale la mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale la mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale la mamà. Pront? Pront? Mandi, Chiara. O soi Daria. Mandi, Daria, cemût stâstu? Benon. Jo o soi dute contente, par vie che vuê o sin ai 7 di Dicembar. Ah, e alore? Ce vuelial dî? Parcè ai 7 di Dicembar varessistu di jessi plui contente che in chês altris zornadis? Ma cemût parcè? Par vie che doman o sin ai 8. E ai 8, par tradizion, si scomence a preparâ dut pal Nadâl. Vignaressistu li di me a judâmi a decorâ la cjase? Schercistu? O rivi a colp. E je simpri une grande emozion a decorâ la cjase par Nadâl. Pront? Siôr Timp! Siôr Timp! Mandi, Chiara, disimi! Scoltimi ben! Vignaressistu a judâ Daria a preparâ dut pal Nadâl li di jê? Mi plâs un grum la tô idee, o rivi intun marilamp! Puarte dut ce che tu pensis che al puedi fâi plasê a Daria! Mandi, Daria! Ve ca che o sin! Scomencìn cul decorâ l'arbul, che a mi mi plâs tant. Sù po, Daria, puarte l'arbul! Ven jù, siôr Timp. Ma ce robe ise chê chi? No âstu mai viodût un lunari dal Avent? Al è un calendari che al mostre i dîs che a mancjin pe vilie di Nadâl. Si trate di une usance une vore sparniçade intai paîs di lenghe todescje, dedicade ai fruts par compagnâ il periodi di spiete de grande fieste. I lunaris di chest gjenar a son componûts di 24 barconetis, in chest câs di sachetuts, scomençant de prime dì dal mês di Dicembar. In altris câs i lunaris a scomencin de prime setemane dal Avent, chest an al è tacât ai 2 di Dicembar. Par solit si cjatin dai cjocolatins dentri di ogni barconete. Spieghimi miôr. Oh, duncje, la prime dì di Dicembar si vierç il sachetut numar 1 e si mangje il cjocolatin che al è dentri. Inte seconde dì il secont e vie indevant fin a rivâ ae vilie di Nadâl. E cui isal chel fortunât che al pues mangjâlu ogni dì, eh? Nol esist un fortunât. Intune famee di plui frutins si fâs a turni. Ven a stâi une dì par om. E duncje, cui scomencial? Fasìn la conte. Dai. Sante striche di pitiche, di pitoche, carobule, asinele, buine vite, fora chele. Sante striche di pitiche, di pitoche, carobule, asinele, buine vite, fora chele. Oh. Daria, no sai, mi pâr che al mancji alc. Sì, e je vere. Tu âs reson. Siôr Tim? Ehi! Ce disistu? Ben, sigûr. E je vere, si podarès zontâ alc, sì. Ma siôr Tim! No crodistu di vê esagjerât un tic? Sì, mi pâr ancje a mi, e ancje cu la cjocolate. No mo, Daria? Ben, jo, insome. L'è Dicembar, un biel mês, ce che al puarte lu savês, il Nadâl cun blancjis monts, tante nêf cun flocs taronts, tant contents sono i frutins, che a decorin ducj i pins, cu lis lûs e cjandelutis, tancj colôrs cu lis balutis. Al è biel Dicembar, l'ultin mês dal an, ator dal fogolâr i fruts e i grancj a stan, a çampe o a drete, ai 13 si spiete, Sante Lucie benedete, a çampe o a drete, ai 13 si spiete, Sante Lucie benedete. L'è Dicembar, un biel mês, ce che al puarte lu savês, il Nadâl cun blancjis monts, tante nêf cun flocs taronts, tant contents sono i frutins, che a decorin ducj i pins, cu lis lûs e cjandelutis, tancj colôrs cu lis balutis. Al è biel Dicembar, l'ultin mês dal an, ator dal fogolâr i fruts e i grancj a stan, a çampe o a drete, ai 13 si spiete, Sante Lucie benedete, a çampe o a drete, ai 13 si spiete, Sante Lucie benedete. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ tropis balutis che a son picjadis sul arbul in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! Lis balutis picjadis sul arbul a jerin 10. Veviso induvinât? Brâfs! Cumò provait a contâ in dome 6 seconts trops pacuts regâl che a son inte stesse imagjin di prime. I pacuts a jerin 12, ju veviso contâts ducj? Mariute e lis cocis. Tescj e ilustrazions di Miriam Pupini. La Grame Edizions. E je gnot. Mariute e je lade a durmî dopo jessisi divertide a la fiere dai Sants e vê viodût la strie a vignî jù dal tor. Dulintor la sô cjasute, dut un cidin or. Dome la civute di tant in tant e mande il so riclam, ma nuie di plui. I arbui a àn pierdût lis lôr fueis e intal ort a son restâts dome uns cuatri verzutins e une schirie di cocis che a spietin di jessi cjapadis sù prin che e vegni la glace. Ai Sants no si à di spietâsi altri aromai che al ven dongje l'Invier. Mariute, intal so jetut di rose, si insumie di svoi a primevere, di zuiadis in plen Istât. Al rive l'aiar frêt e dispetôs che si met a tucâ sui veris. Mariute! Mariute! Sveiti! Ven a viodi ce che al sucêt ca di fûr. Mariute e jeve in senton. Si sfreole i siei vogluts plens di sium e e scolte chel birbant dal so amì. Ce âstu di sberlâ? I domande la piçinine. Anìn, anìn a viodi intal ort, i dîs chel. Mariute e pete un salt fûr dal jet e jù abàs in cjamesin. Mariute e cjamine dilunc il strop des verzis. Uh, ce pôre! Un spirt! Un spirt! E berle cul terôr intai voi, viodint un alc che i si pare denant. L'aiar al rît, al sofle, al sgurle che al è une maravee. Mariute! Mariute, ocjo che ti cjape! I sberle chel birbant. Mariute e svole vie di corse tal mieç di chê schirie di musatis che a parin spirtaçâs e strîs. E je la gnot des strîs! I dîs ancjemò l'aiar divertît, biel che jê e svolete spauride. Ma biel che e svole vie, strîs e spirts, che al pâr che i coredin daûr, biel plancut si mostrin par chel che a son pardabon, cocis e coçutis, cu lis lôr fueatis ormai secjis e lis ramascjis imberdeadis sù pai pâi come braçs in pendolon. Oh, Mariute, Mariute, te à petade propit biele. La mestre i domande ai siei arlêfs di scrivi un teme cun chest titul: Ce fasaressistu se Barbe Nadâl ti regalàs 1 milion di euros? Pierut al cjale fûr de barconete e nol scrîf nuie. Inalore la mestre i domande: Ma Pierut, parcè no âstu fat nuie? Parcè che al è propit ce che o fasarès se o fos milionari. Pierut i domande a so pari: Pai, pai, ce cjatio chest an sot dal arbul? Lis piastrelis, come simpri, Pierut. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Ole Rute, cjale Rute, e fan dut i cafè. Jo, jo soi sa mê mari, jo, jo soi sa mê mari. Ole Rute, cjale Rute, e fan dut i cafè. Jo, jo soi sa mê mari, Doman e fieste, no si lavore, si fâs l'ore, fâ l'amôr. Sâstu, Vigji? Vuê o sin ai 7 di Dicembar. Ven a stâi la zornade prime de Dì de Madone. Duncje, vuê, par tradizion, si scomence a decorâ la cjase, a preparâ dut ce che al covente pal Nadâl e a prontâ ancje l'arbul e il presepi. Al è stât pardabon tant biel fâ dut chest in compagnie di Chiara e di siôr Tim. Di fat cun lôr al è stât pardabon dut plui divertent. Pense che a un ciert pont siôr Tim al à tacât a mangjâ di scuindon ducj i cjocolatins che o vevi preparât pal lunari dal Avent. E par pôre di jessi discuviert, al à cumbinât un patatrac maraveôs. Al à fat fintremai neveâ intal gno tinel par judânus a decorâ ae sô maniere la cjase pal Nadâl. Joi, ce bricon che al è siôr Tim. Però, ce ridadis. Maman! Fruts, al è rivât siôr Timp! Voaltris no podês nancje imagjinâ ce che al sta par sucedi. Si impensaiso che timp indaûr, cuant che culì al jere Istât, o soi stât a fâ un viaç in Argjentine par lâ a cjatâ i miei amîs Autun e Invier, che ta chel moment si jerin trasferîts là jù. Sì? Oh, po ben, siôr Autun al è tornât ca za di un pôc, ma propit vuê mi è rivade une letare di siôr Invier che mi vise che ancje lui al è daûr a tornâ e che al rivarà ca di une setemane. Joi, no stoi propit te cjamese. O ai curût fin ca par podê visâ par timp Daria e Chiara. O varìn di organizâ insiemi alc di speciâl par dâ il benvignût al nestri amî che al torne ca di nô. 10 mancul 3 plui 2, 9. Ma ce disistu? No si à di fâ la sotrazion? Jo o vevi capît che... Âstu sintût ancje tu? Sì. Ma cui vuelistu che al sedi cumò? Al sarà il pic che al vîf sul arbul di Maman. Forsit tu âs reson. O stevi disint... Daria, Chiara, sêso in cjase? Ma cuâl pic e pic? Cheste e je la vôs di siôr Timp! Daria! Chiara! E al pâr ancje une vore agjitât. Mandi, siôr Timp! Ma ce sucedial? Ven sù! Ce sucedial? Ce sucedial? Ce sucedial? Cui che al à timp, che nol spieti timp! O vin i minûts contâts! Siôr Timp, ma siôr Timp, ce sucedial? Cemût stâstu? Siôr Timp, sù, al sta pa... Al sta par... par rivâ. Rivâ? Cui? Siôr Invier. Siôr Invier al sta par rivâ ca di nô? Oh, dute cheste confusion par dânus cheste biele notizie. Ma sù po, siôr Timp, tu podevis dîlu prime. In efiets, lu stavin propit spietant. Nol sarà magari un scjaldinôs, ma al è une vore simpatic. Cuant varessial di rivâ, insumis? Ca di une setemane, o vin pôc timp par podê organizâ une fieste di benvignût come che Diu al vûl. Siôr Timp, ma tu âs dut il timp a disposizion. E sta cuiet, no sta preocupâti. Jo e Chiara ti judarìn a organizâ la miôr fieste di benvignût che si puedi desiderâ. Sì, siôr Timp, tu sês in buinis mans. Ben, amîs, cumò mi pâr che o vedin dut ce che nus pues coventâ par organizâ la plui biele fieste di benvignût che si puedi desiderâ. Oh, tu puedis dîlu a fuart, Daria. Siôr Invier al sarà cetant content de fieste e dal nestri afiet che nol volarà plui lâ vie. No stin a scherçâ, eh. Cjale che jo no viôt la ore che al rivi l'Istât par podê lâ al mâr e fâ il bagn. Oh, trancuile, Daria, o stevi dome scherçant. Al rivarà ancje l'Istât, ma a proposit, cumò che o pensi, no varìno mighe dismenteade la musiche? Schercistu? Puedie mai esisti une fieste cence musiche? Un siorut cun dôs valîs, blancjis scarpis, blancs vistîts, l'è passât pes nestris cjasis, lis sôs mans a son glaçadis, lui fermâsi mai nol vûl, lui al sblancje il gno Friûl, dais monts rivant al mâr, si fâs viodi siôr Invier, al à scrit suntun sfueut: jo soi Invier e o voi partut, o puarti nêf, il frêt Nadâl, fritulis di Carnevâl. Al à scrit suntun sfueut: jo soi Invier e o voi partut, o puarti nêf, il frêt Nadâl, fritulis di Carnevâl. Chel siorut cui pîts tant frêts e pes mans glaçâts i dêts, al jentre in cjase par scjaldâsi, dongje il fûc al pues disfâsi, cun manecis su lis mans e intor doi biei gabans, al fâs bielis cjaminadis par puartânus neveadis. Al à scrit suntun sfueut: jo soi Invier e o voi partut, o puarti nêf, il frêt Nadâl, fritulis di Carnevâl. Al à scrit suntun sfueut: jo soi Invier e o voi partut, o puarti nêf, il frêt Nadâl, fritulis di Carnevâl. O puarti nêf, il frêt Nadâl, fritulis di Carnevâl. Induvine, induvinel. Al è Invier. Devant di me al è un riul inglaçât. Di chê altre bande dal riul al è un arbul di cjariesis. Cemût fasio a cjapâ sù li cjariesis? In nissune maniere, parcè che lis cjariesis no cressin in Invier. La dì dopo vê comprât un acuari bielonon, la femine i domande al so om: Amôr, âstu cambiade la aghe ai pes? No, no àn nancje bevude chê dì. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Vie a fâ scueles. I sin i fruts de scuele di Vile e i barufìn par puescj in file. A buinore cualchidun al rive cul pulmin e dopo ducj tal atro si cjatìn. Ai compleans nus plâs cjantâ e dopo si va in classe par imparâ. In calcui e leture sin cuinte e sin bravins e par Pasche i disegnìn tancj cunins. Le ricreazion e je le materie plui biele, ancje se i fasìn deventâ mate le bidele. Il prossim an no sarìn plui ca, parcè che lis mediis nus tocje lâ. Nô di cuarte, che i restìn ca, i vin tante voie di imparâ. Videos e stories, Sorelin e Cjalin, e tantis robis sul PC i fasìn. Ma cuant che e sune le campanele, di fûr di corse tal curtîl de scuele. Maman! Invezit nus plâs zuiâ intal zardin, ancje se cuasi simpri si sporchìn. Se a grup si colaborìn, le rispueste miôr i cjatìn. Maman! In seconde in corsîf i scrivìn e des tabelines a memorie i imparìn. Nus plâs lâ in gjite in palestre, scoltâ e lavorâ cu la maestre. Maman! Ancje nô di prime i vin rivât a fâ le rime, par imparâ a lei, scrivi e contâ, ognun di nô si è dât da fâ. Maman! Se tu savessis ce che al è sucedût vuê, Vigji. O jeri in cusine che o stevi fasint i compits insiemi a Chiara, cuant che nus à tucât te puarte nuie di mancul che siôr Timp. Al jere dut acanât e agjitât. E sâstu parcè? Parcè che ca di une setemane al rivarà a cjatânus il grant amì siôr Invier. Insome, siôr Timp al jere dut preocupât di no rivâ a organizâ une biele fieste di benvignût par lui. Alore jo e Chiara lu vin cuietât e ducj i trê si sin divertîts une vore a fâ une biele liste e a radunâ dutis lis robis che nus coventaran par organizâ la plui biele fieste di benvignût che si puedi desiderâ. O soi pardabon tant contente di podê fâ dut chest insiemi a lôr. Ancje se, cjare gno amì Vigjut, o ai di confessâti che jo no sopuarti mighe tant ben il frêt. E, par dî la veretât, no viôt la ore che al torni l'Istât. Shh! No sta dîlu a di nissun, eh? E nancje voaltris fruts. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Siôrs e sioris, frutis e fruts, bundì. Al è cun gran plasê che us comunichìn che di tant lontan al è daûr a rivâ il nestri amì siôr Invier. Ben, chest lu savevin za, eh. E duncje? Va indevant. Mi racomandi, lassait i portons vierts, par che al puedi jentrâ. Vistîsi elegants pe fieste che o varês dal sigûr organizât in so onôr. Chi che o sin? Su po. E duncje? Ma taponaitsi ben, parcè che us puartarà il frêt. Orpo! E je vere. Uh, lis gjachetis! La cuvierte! Ah, no, chel lu vin biel za impiât. Lui al rive de Argjentine, li che cumò al è cjalt, duncje preparait par lui cualchi cuvierte, impiait il fûc e une buine mignestre par che si scjaldi. Bon, cumò o vin preparât dut. Sì, e je vere, o sin stâts une vore brâfs. Sino o no sino une scuadre? Dome che mi pâr che al sedi un tichinin in ritart. Ah, e cumò o feveli cun voaltris trê. Cun nô? Sì, propit cun voaltris. Mi soi inacuarte che no vês ancjemò scrite la letare a Barbe Nadâl. Movêtsi, al è tart e a mancjin dome cuatri dîs. De redazion al è dut. Us saludi. Maman! Orpo! E je vere! O vin di proviodi subit. Metìnsi in vore. Cjâr Barbe Nadâl, cemût stâstu? Jo dut ben. O speri che tu sabedis ancje tu che chest an o soi stade propite brave. Sì. Avonde, dai. Ben, dai, no sta contâ dutis lis voltis che mi son scjampadis peraulatis cuant che o ai sbatût il dêt piçul dal pît tal cjanton dal jet, inrabiantmi cun cui che nol jentrave. O di chê volte che... Po ben, lassìn pierdi. No soi stade cussì triste, su mo, al è di piês. No vuei domandâti masse robis par chest Nadâl. Oh ben, sì, mi plasarès ricevi di regâl il gno profum preferît, ma o sai che al coste masse, duncje lasse stâ. Ti domandi se tu puedis di puartâ un tic di plui fortune intes fameis che a stan piês di me e un tic di bontât in plui a ducj chei che no mi tratin simpri ben. Mi baste cussì par stâ miôr e cul cûr in pâs. Podaressistu invezit pensâ alc par Daria e par siôr Timp? Se no tu sâs ce cjoli par Daria, visiti che Vigji al à fat colâ il so ordenadôr e si è rot. Se ti vanze un, puartijal. Gracionis. La tô Chiara. Cjâr Barbe Nadâl. Chest an o crôt di jessi stât une vore gjentîl. Anzit, no. O soi sigûr. O ai viagjât dut l'an di un paîs a di chel altri par fâ divertî tancj frutins di dut il mont cu lis mês perlis di savietât e contant tantis robis e storiis interessantis. No ti bastial par capî che o soi stât pardabon brâf? Duncje, mi pâr di meretâmi une schirie di bielis robis. Il trenut che o spietavi za l'an passât. Une biele golarine pe fieste dal ultin dal an. Un pâr di ocjâi di soreli, un pâr di scarpis di gjinastiche gnovis. Ti parial che o vedi esagjerât? Ah, ce disistu di puartâ un pinsîr ancje a lis mês amîs Chiara e Daria? Sielç tu che tu âs tante fantasie. Ti braçoli a fuart, ti saludi, siôr Timp. Cjâr Barbe Nadâl, come ogni an no ti domandi nuie par me, ancje se o varès gust di ricevi tantis robis bielis. Ti domandi però, podaressistu puartâ un biel regalut al gno Vigji? Cui isal Vigji? Al è un gjat fof e tant simpatic. Ah, cuant che tu passarâs, forsit tu lu cjatarâs ator par cjase, ma no sta preocupâti, al è tant bon, nol muart e nol sgrifigne. Boh, o almancul nol sgrifigne lis personis, ma al sa sgrifignâ benon dutis lis puartis di len, il sofà, lis intimelis dai cussins e des cjadreis. O pensi che al sarès tant content se tu i regalassis un imprest par fâ lis ongulis. Il plui economic, cence fastidis e pretesis. Ah, ti prei, no sta dismenteâti di regalâi chel biel vistidut di Barbe Nadâl che o ai viodût in vetrine chê altre dì. Al fasarès une figurone la dì di Nadâl. Ce pensistu? Graciis e bon lavôr. Daria. Di lontan, dongje des stelis, une slite cu lis renis a son guidadis di un siorut, grant e grues e un pôc stracut. Su lis spalis un sacrot, al svole ator tal scûr de gnot, al dismonte jù dal cîl, par jentrâ tal gno curtîl. L'è passât Barbe Nadâl, l'à lassât un biel regâl, cheste gnot gran cidinot, vistût, biel planchin a rascugnût, fâ manovris tal zardin e rimpinâsi pal cjamin. L'à lassât sot l'arbulut un regâl par ogni frut, tancj zugatui e caramelis, e po al torne fra lis stelis. L'è passât par ben Nadâl, l'à lassât un biel regâl, cheste gnot grant cidinot, cuà nassût al è il Signôr. L'è passât par ben Nadâl, l'à lassât un biel regâl, cheste gnot grant cidinot, cuà nassût al è il Signôr. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ la muse di Barbe Nadâl ta cheste imagjin in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! Vêso cjatât Barbe Nadâl? Al è chel là jù in bas. Brâfs! Savêso? A àn licenziât Barbe Nadâl dal so lavôr, parcè che lu àn cjapât cu lis mans tal sac. Visaitsi, fruts, che no si ingrasse di Nadâl al prin dal an, ma dal prin dal an a Nadâl. Un frut al domande a Barbe Nadâl: "Ma parcè dopo tancj agns passistu ancjemò pal cjamin?" E Barbe Nadâl: "Fossial mai cualchidun che mi lasse lis clâfs sot dal tapêt?" Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Eco, al rive Nadâl, come ogni an, al è un an ben cjariât, cun lûs, balutis e tantis cjandelutis, fasìn un zîr ator ator, che passin dut il mont. Auguri! Auguri, maestra Daria. Nine nane, bon pipin, fâs la nane sul cussin, fâs la nane sul sofà, cu la mame e cul papà. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, la adun par il cjamin, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, ducj zûcs che nus dîs. Ogni dì si fâs cussì, dut biel par furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer cjale la Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer cjale la Maman. Sêstu visât che vuê e sarès l'ultime zornade par podê mandâ la letare a Barbe Nadâl? Jo, Chiara e Siôr Timp lu vin fat. E tu? I âstu scrit? Cjâr Barbe Nadâl, chest an no mi pâr di vê fat tancj dams. O almancul par gno cont nuie di masse grâf. Par esempli, no rivi a capî parcè che Daria e à tant berlât e po dopo ancje tant vaiût in chê dì che mi soi metût parsore dal ordenadôr, par vie dal biel cliput che o sintivi sot di me, e po dopo lu ai fat colâ. Oh, ce saraial mai? Al è dome un grant toc di plastiche. E à ancje tant sigât dutis lis voltis che mi soi fat lis ongulis su lis fodris des cjadreis de cusine, o su la puarte de terace, o sul sofà dal tinel. Epûr a mi mi plâs propit tant. Ce vuelistu che al sedi? No ti parial che o sedi stât un brâf gjat e che o mereti chê biele cjasute fofe e morbide par podê durmî comut? Chê che o ai viodût intune riviste di gjats. Ah, mi racomandi, no sta puartâmi chel vistidut ros di Barbe Nadâl che Daria ti à ordenât te sô letare. Ti prei. O speri tant di rivâ a vioditi in muse chest an cuant che tu passis. Firmât il to Vigji. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Pront? Pront? Mandi, Chiara, o soi Daria. Mandi, Daria, cemût? Benon, graciis. Scolte, o ai di lâ in biblioteche a tornâ cualchi libri. E stant che o sai che a ti ti plâs cetant lei, ti plasaressial vignî cun me? Ce idee bielonone! O soi curiose di viodi cuâi libris par furlan che a son vignûts fûr dai ultins timps. Perfet. Ti spieti li di me ca di 5 minûts. O rivi. Maman. Maman. Pareman dal puiûl. Orpo, e chei libruts piçui là? No ju vevi mai viodûts. Nancje jo. Free and Ulli, Futura Edizioni. Free and Ulli. Free and Ulli? Ma ce vuelial dî? No sai. Leìn. Free and Ulli. Insiemi a formin la peraule Friuli. E je vere! Ce zûc di peraulis simpatic, no ti pâr? E je vere, e je vere. Leìn. Il crot Free. La moscje Ulli. Free al fâs muse di ridi. Ce simpaticon che al è Free. Ulli Mataran al mostre la lenghe. Ulli al bêf il struc di pomis. Oh, ancje a mi mi plâs di murî il struc di pomis. O 'nt bêf une tace ogni matine. Fri invezit al mangje il budin. Ce câs, ancje jo ogni matine o mangji une fete di pan cu la mîl e un bon budin. Come che al fâs Fri. Ulli al à fat cacan a pitinton tal vasut. Ulli al à fat cacan a pitinton tal vasut. Fri al à fat zizin par tiere. Scolte, Daria, sì. Ma a 'nd è tancj altris di libris di Fri and Ulli? Oh, mi plasarès cetant comprâmai. Ancje a mi. Mi plasarès cetant vênt cualchidun. Ce biel che al sarès cognossi Fri and Ulli dal vêr. A son simpaticons chei doi bricons. Sâstu ce che o podaressin fâ? O scrivìn ae Befane di regalânus un pôcs di libris di Fri and Ulli. Ce pensistu? E je vere, une biele idee. Oh. Cjare Befane. Ti domandìn, ti domandìn, podaressistu puartânus cualchi librut di Fri and Ulli editâts de Futura Edizioni? Lis ilustrazions a son masse bielis e coloradis. E i personaçs de storie cetant simpatics che se a fossin vêrs, nus fasaressin murî di ridi de matine fin sere. O sin siguris che o vin ancjemò tantis bielis aventuris di cognossi. Ti strenzìn a fuart e bon lavôr. Daria e Chiara. Par Chiara. Par Daria. Cjare Daria e cjare Chiara. O soi jo. O soi la Befane. Come simpri o soi tant strane. Te cjalçute nol è nuie, ma un indizi sot de stuie. Grancj, grues, simpaticons, matarans e un pôc bricons. Sot de stuie. Lôr us spietin cun ligrie inte dì de Epifanie. O passarês insiemi i dîs e a saran vuestris amîs. Te cjalçute no mi stan. Jo ai lassâts sot dal arbul di Maman. pront? Pront, mandi Chiara, soi Daria. O ai cjatât un bilietut scrit de Befane. Al pâr che nus vedi lassât alc sot dal arbul di Maman. Intant bundì e buine Epifanie. Ancje a ti. Sì, lu ai cjatât ancje jo. Mi vistìs e o rivi. Cjatìnsi ca di 5 minûts. Soi masse curiose. Ancje jo no sto dî malamint. Maman, Maman. E je rivade la Befane, cu la scufe dute di lane, jê ti picje il so cjalcin sot la nape dal cjamin. Jê nus puarte caramelis, des plui buinis, des plui bielis, cui regâi e i siei pacuts, e contente ducj i fruts. E puarte in spale tancj regâi, no si strache propit mai, e va lontan, lontan, cu la scove strente in man. E passe monts e passe il mâr, simpri sis di ogni gjenâr, nus al conte cu lis rimis che lis fiestis son finidis. E je rivade la Befane, cu la scufe dute di lane, jê ti picje il so cjalcin sot la nape dal cjamin. E passe monts e passe il mâr, simpri sis di ogni gjenâr, nus al conte cu lis rimis che lis fiestis son finidis. Fasìn un zûc. Provait a rispuindi a chestis domandis. Cui isal tra i doi il crot? Free o Ulli? Il crot al è Free. Veviso induvinât? Brâfs! Si visaiso cumò a cui dai doi che i plâs il struc di pomis? A Free o a Ulli? Il struc di pomis i plâs tant a Ulli e ancje a mi. Se o vês ancjemò induvinât, bravonons! Chi che o sin, di Futura Edizioni. Golaine, Free and Ulli. Progjet finanziât de ARLeF, de Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Chi che o sin. Il crot, Free. La moscje, Ulli. Free al fâs muse di ridi. Ulli, mataran, al mostre la lenghe. Ulli al bêf il struc di pomis. Free al mangje il budin. I'm angry. Sacrabolt! Ulli al à fat cacan a pitinton tal vasut. Free al à fat zizin par tiere. Al ristorant, un siôr al clame il camarîr e i dîs: «Che al scusi, siôr, ce fasie cheste moscje dentri de mê mignestre?» E il camarîr convint: «Mi pâr che e nadi, siôr.» Un crot cu la bocje largje si svicine a di un leon e si presente. Mandi, jo o soi il crot cu la bocje largje, e tu cui sêstu? Mandi, jo o soi il leon cu la bocje grande e o mangji ducj i crots cu la bocje largje. E lui dut spaurît. Oh, sì? Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Bertoldo Fechì la storie, duti i dîs a fâ baldorie, ma chi implantìn no mosè, simpri sule a contê. Bertoldo, Bertoldo, scjampe vie di corse. Bertoldo, Bertoldo, mai nissun ti fermarà. Forzit, par môr di une gjaline, che e je biele birichine. Ahi, ahi, la tô fortune, jê ti puarte su le lune. Au, Bertoldo, Bertoldo. Au, Bertoldo, Bertoldo. Mandi, Vigji. Scolte cheste. Timp indaûr jo e Chiara o sin ladis insiemi in biblioteche. O jerin curiosis di viodi ce libris par fruts in lenghe furlane che a son stâts produsûts intai ultins mês. A 'nd jere tancj, ma chei che nus àn une vore divertidis a son stâts chei di Free and Ulli. Cui sono Free and Ulli? Free al è un crot tant simpatic e Ulli e je une moscje tant matarane. Nus àn fat tant ridi che mi soi imagjinade che cognossiju dal vêr al sarès stât cetant divertent. Po dopo a cjase mê, jo e Chiara o vin scrit une letare ae Befane e i vin dit che chest an no volevin nuie di cui sa ce, stant che Barbe Nadâl al è stât za cetant gjentîl cun nô dôs. Ma nus sarès plasût une vore ricevi almancul cualchi librut di Free and Ulli. Insumis, ai 6 di Zenâr, dentri de cjalce no vin cjatât nuie, ma nus à lassât un indizi par fânus capî che sot dal arbul di Maman e jere une sorprese straordenarie. Nuie di mancul che Free il crot e Ulli la moscje in persone. Robis di no crodi. Ah, ce biel regâl che nus à fat la Befane. Ah, ce maravee. Doi amîs gnûfs che a staran simpri cun nô. Ma Vigji, ma sù mo, no sta jessi gjelôs. Tu sâs che tu sês tu e dome tu, il gno animâl e amì preferît. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.